hotu, bondia. Welcome back to the vlog. And agora iha ne'e dadeer-saan sedu loos, ha'u ho Napo lori Nathan ba eskola. Oh my God, la fiar katak Nathan atu besik komesa eskola ona. Imi rona ha'u-nia lian oin seluk tanba férias iha Portugal kan rai manas kala, mai hasoru malirin. Ha'u be kusparu uitoan. Ami foin mak to'o horisehik, by the way. And ohin loron sesta, Nathan iha appointment atu bá haree nia eskola fatin. Ita la'ós atu haree iha segunda sela tersa ne'e. Só ke segunda tersa ne'e kan ami sei iha Portugal kala. Ne'ebé sira dehan entaun, se bele sesta. Natoon ne'e Napo apply eskola iha fatin tolu. Ida rabat loos ami-nia uma, depois ida la dook husi uma, ida mak agora daudaun ami atu bá haree ne'e. Só ke ida besik loos uma ne'e, ida rabat loos uma ne'e ne'e, Nathan, sira dehan labele simu tanba full kala. Sira dehan se bele imi hein to'o setembru, só ke setembru kan tarde ona, Nathan atu tama ba tinan haat. Ida la dook husi uma ne'e mak hanesan. Sira dehan Nathan liu, Nathan bele komesa eskola iha fulan Abríl. Depois agora ida daudaun ami atu bá ne'e, hanesan hotu Nathan liu, ne'ebé sira dehan se imi hakarak imi haree fatin, i depois kuandu imi hakarak imi-nia oan eskola ne'e, imi bele hatete ami. Tuir loos, ami atu hatama Nathan iha eskola ida besik ami-nia uma ne'e. Só ke eskola ne'e kan sira la iha eskola primária. Sira bá eskola hanesan TK de'it. Ne'ebé kuandu Nathan bá primária, nia tenke ser muda fali ba eskola seluk. Sedangkan eskola agora daudaun ami atu bá haree ne'e, nia di'ak mak ne'e, nia iha TK, depois primária mós iha hotu. Ne'ebé ha'u ho Napo ko'alia ona, ami na'in-rua atu hatama Nathan ba eskola ne'ebá, ne'e para la presiza hanesan muda bá muda mai kala. Kuandu hanesan Nathan pasa ba primária, ami la presiza muda nia ba eskola seluk. Nia bele stay nafatin iha ne'ebá. Hello. Honey. Morning. Agora boot ona. Nathan bá eskola, Nathan matenek ke? Oke? Oi, ko'alia barak loos. La espera katak Nathan boot ona, nia mós atu bá eskola fali ona. And ha'u triste loos, guys. Triste ho kontente hotu. Orsida to'o iha ne'ebá ha'u labele vlogging tanba privacy, kuandu eskola sira-ne'e kan ita labele vlogging kala. Papa good boy ka? Oke guys, eskola mak ne'e. Eskola nia oin mak ne'e. A few moments later. Oh, guys, imi haree ne'e, balu-balu lakohi fila ona. Balu-balu kontente ho nia eskola, nia lakohi fila ona ne'e, guys. Oke. Nathan, fulan oin mai start. Mai ona, come on. Mai ona, papa. Hai, haree labar. Nia hakarak bá eskola ona. Mai ona, please. Come on. One week later. Nathan, Nathan la eat, la shopping. Oh, sorry, money. Yeah. Nathan la eat, no school. Some money. You have to eat, okay? Okay. Good boy. Say sorry, Daddy. Sorry, Daddy. Sorry, Mommy. Some money. Love you. Yeah, yeah. My sunshine. Bye, guys. Hi, guys. Agora tanba hodi moras ne'e. Agora ema la sai uma arbiru. Ema loja sira mós taka sedu de'it. Yeah. So agora ami atu la'o ba be Asda, bá haree took. Se loja sei loke ka lae. Se la loke, entaun la liu ba haree, bisa ka lae. Nathan, say hi, please. Hi, sorry, guys. Ini apa ya? Olá, kolega sira hotu, boa tarde and welcome back to the vlog. Hanesan agora daudaun ita hotu-hotu triste no ta'uk kona-ba virus ne'ebé mak agora daudaun la'o iha ita-nia leet, nasaun barak mak hasoru problema ida-ne'e. Espera katak buat hotu-hotu sei la'o di'ak, and espera mós moras ne'e bele lakon soon. Tanba honestly guys, moras ida-ne'e ne'e halo ema barak mak hanesan triste, depois balu pániku, barak mak lakon sira-nia servisu, barak mós lakon sira-nia vida. Ne'ebé ita hotu-hotu só bele halo orasaun. And kuidadu mós ita-nia saúde. Labele haluha fase liman. And karik imi la'o ba fatin hanesan públiku, fatin ne'ebé mak hanesan keramaian, keta haluha fase imi liman, depois labele kaer imi-nia oin, imi-nia matan, imi ibun, inus. Pokoknya kuidadu imi-nia an, kuidadu ita-nia an, guys. Espera katak ita hotu-hotu di'ak de'it. Stay safe ba imi, ba imi hotu ne'ebé maka iha Timor, ne'ebé mak iha fatin seluk, hala'o imi-nia estudu or servisu iha nasaun sira seluk. Kuidadu nafatin imi-nia an atu ita hotu-hotu di'ak de'it, para ita hotu-hotu bele haree ita-nia família ida-idak. So, ida-ne'e mak ha'u-nia liafuan ba imi hotu, ha'u-nia subscriber. Kuidadu nafatin imi-nia an, oke? Iha ne'e ema nia governu fó sai tiha ona katak restaurante sei taka, fatin gym nian mós sei taka, pub, club sira sei taka. Kompañia servisu barak mós taka ona, maske iha servisu balu mak sei loke, hanesan ha'u-nia servisu fatin, ha'u servisu iha koléjiu. So sira seidauk hatete loloos dehan bainhira loos mak ami atu férias. Maibé kemungkinan boot ami sei férias, mas la hatene bainhira. So, ita só bele halo orasaun para buat hotu bele la'o normál fali hanesan uluk. Honestly guys, iha ne'e shop mós ema hadau malu hahán para mate. Ita-nia maluk timoroan sira barak mós lakon sira-nia servisu. Iha kinta ne'e, ami na'in-rua Napo ba, ami na'in-rua ba buka foos ka lae. Oh my goodness guys, ami na'in-rua kuaze tama loja sira-ne'e hotu, ami na'in-rua la hetan foos. So, iha koléjiu ha'u servisu ba ne'e ne'e. Di'ak tanba ami-nia manager dehan hanesan ne'e, kuandu imi presiza atu hola hahán ruma karik, iha oras servisu imi bele bá, naran imi husu lisensa ba ha'u, imi bele bá hola. Ne'ebé ha'u tama servisu tuku 7 dadeer, ha'u husu lisensa ba nia, nia dehan ó bele bá hola sasán, ne'e ita hakarak kous. Ui, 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 ui. Oke, mai kous, mai kous. So ha'u husu lisensa ba ha'u-nia manager dehan ha'u bele bá hola lai sasán ka lae. Ne'ebé nia dehan ó bele bá, tanba ami-nia manager ne'e di'ak loos ka lae. Oh my goodness guys, imi hanoin took. Loja loke tuku 7, ha'u iha loja tuku 7 liu hanesan ne'e. Foos la hetan ona. Depois, loja foin loke de'it, ema lalin sasán halimar fali, ema lalin sasán para mate. Ema ida bele hola to'o saku haat, saku lima. Oh my goodness. Rai fuik loos. Papa bird. Mari ita guys, biasa ne'e kuandu loron bele, ne'e kareta nakonu hotu, ne'e car park. Agora loja mak ladún bá. Ne'e táksi de'it. Yes. We apologize for any inconvenience. Ne'e agora taka ne'e táksi de'it. So, Asda mós ne'ebá sei loke hela. So, agora ami la bá Asda. Guys, TK Maxx taka sedu de'it ne'e. Banyak sini mai sei loke, oh, honey. Paling be, sudah. Ne'e, honey. Next shop, mana sih, kan? Matalang. Matalang mós parese taka. Oh, lalu semana hari masa kayaknya matakan. Let's go. Quick, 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 quick. Loja taka ona. Ami Asda ona. Situasaun iha loja, guys, imi haree ne'e. Ema la iha loos. Wow. Ne'e, imi haree ne'e, ema la iha hotu. Kom, Papa. Ya. Ya. Well done. Labele uza liman, oke? Press. Press ini, uza ne'e. Uza ne'e. Uza liman, Papa. Ya, press. Yes, good boy. Imi haree ne'e, guys. Sasán la iha hotu ne'e. Bagian be bin sira-ne'e mós la iha hotu. Imi haree ne'e, guys, ne'e parte ne'e ne'e, foos fatin ne'e, imi haree foos la iha hotu. Ami buka hela Calpol, paracetamol ba Nathan, imi haree ne'e. La iha hotu. Sorte Nathan nian iha uma hela rua ne'ebé di'ak. Só ke ema hakarak hola tan para bele keep iha uma, just in case. Softex mós la iha hotu. Imi haree ne'e, guys, fatin susubeen nian la iha hotu. Mamuk. Loja ema la iha. Ne'e shopping iha kalan boot ne'e, guys. Ya, mamuk tu. Yes. Thank you. Wow, fit. Halo lilin, guys. Let's go. Also, sweetie, so sweetie. As you can see, guys, ohin iha loja sasán barak loos mak la iha. Ne'ebé agora ami atu bá fali loja Pakistan nian, besik uma ne'e, hopefully susubeen iha, guys. Netik susubeen ba ohin kalan ne'e iha hela, só ke ami hakarak hola tan ida para aban halo presiza sai tan ona. Imi haree kondisaun ohin iha loja oinsá. Sasán la iha hotu. Susubeen, foos, mina, mantolun, even trigu mós la iha, masin-midar, oh my goodness. Ne'ebé ohin ami husu staff, aban sira loke ka lae, sira dehan sira loke, mas kuandu presiza buat ruma ne'ebé imi hakarak hola, se bele imi mai sedu. Kuandu imi mai tarde, imi la hetan. Sorte iha, oh. Sorte iha, guys, barak loos ne'ebá ne'e. Oke, hola ne'e sira tan. Ne'e tan nia crisps. Ne'e tan gosta han ne'e. Ah, ne'e, ne'e, hela rua. Max ne'e. Nia gosta han. Nia gosta loos. Let's go. Be, iha ta? Oke, let's go. Ah, sorte, guys, sorte susubeen iha. Ne'ebé ami hola tiha rua ona. Hola ne'e tan nia crisps. Ami la kompras barak tanba iha kinta ne'e ne'e ha'u ho Napo kompras lubuk ida tiha ona. Falta de'it mak foos. Foos iha hela sih, só ke hakarak hola tan saku ida hanesan ne'e, 10 kilo, 20 kilo hanesan ne'e para rai hela uma just in case kuandu stok hotu iha loja-loja ne'e kan, ami-nia foos iha hela ka lae. Governu dehan ema labele pániku, mas ema nia hanoin la hanesan, ne'ebé ema borong sasán para mate. Terus ita hola sasán hanesan baibain ne'e ha'u sente di'ak hela. Naran katak ita stay iha uma, ita bá shopping hanesan baibain ita shopping ne'e. Só ke ema pániku liu, entaun ema shopping ne'e ne'e, guys. Plastik, plastik. Ita haree mós hakfodak. Kom, papa. Mana? Mana? Nathan. Oke, guys, ami uma fali ona. So, terus ohin, depois de ami hola sasán ne'e ne'e, ami hakarak loos halai ba park. Ami hakarak ba park, depois halai iha ne'ebá ka lae. Só ke rai nakukun tiha ona ne'ebé Napo dehan hein took aban, kuandu nia sai servisu mak rai nia sei naroman entaun bá halai. Tanba gym ida ha'u ho Napo baibain bá ne'e ne'e, sira taka tiha ona, guys, governu fó sai tiha horikalan ona, ne'ebé gym sira ne'e ne'e sira taka komesa horikalan, la hatene bainhira mak loke, ami hein de'it. Ne'ebé agora ne'e ne'e book an iha uma de'it ona, workout iha uma. Kuandu sente ba hanesan rai ne'e manas uitoan, kuandu situasaun di'ak uitoan, entaun bá halai iha park de'it mak ne'e ona, guys. La buat ida, ne'e kan di'ak ba ita hotu ka lae. Book an iha uma mós di'ak hela tanba ha'u-nia besi mós iha uma iha hela. Ha'u bele book an iha kuartu laran. Naran katak labele han toba de'it. Fire setting. Fire set. Oke, Nathan sini. Nathan sini. Kolega. Kolega. Sira. Say sira. Sira. Stay. Stay. Safe. Safe. Nafatin. Nafatin. Jesus. Jesus. Fó. Fó. Bensa. Bensa. Ba. Ba. Ita. Ita. Hotu. Hotu. Amen. Mua. Bye bye. Bye bye.